O fewn carchar, mae syniad o statws yn bwysig. Y fwyaf newydd mae dy ddilla di, yr ucha ydy dy statws di yn y carchar. The costume team, they've been so good with what to wear in terms of like what's real. A mae jyst yn helpu at greu'r cymeriad, ychwanegu lefel arall, tymad? O jyst cael gwisgo Crys gwyn a trwsus du a mae gen nhw'r belt yn y llall, hollol realistig, mae jyst yn helpu gymaint. Unwaith chi gael sgydiau trwm a'r dillad iawn, mae o yn helpu'r ffordd ych chi'n sefyll. Gan chi gymaint o kit arnych chi, mae'n groundio chi, ond mae'n ei chi'n berson eitha cadarn. Mae wir di helpu. Ga dangos chdi hyn yn fyma. So, fel ti gweld y fyma, kit gynna ni fyma. So, mae'n gynna fo dipyn o pethau Nike ag Under Armour smart, ti lla di smwddio, a wedi gynna chdi rhywun fatha Davies, drug addict dio. So, dio mae cerian pe mae'n wisgo, pa seis dyn nhw, sut maen nhw'n edrych. Bari'n kind of halfway house lle. Di ddillad o ddim yn fler, ond di ddim yr dim efo rei fatha mwy o branded. Trackies, jumpers, t-shirts. Trainers really cyffyrddus. Mae hyn yn really comfy. Alla bod nhw'n hideous, ond maen nhw'n really comfy. Ar diwedd y dydd teledu da ni'n neud visual dio i gyd, so variety fath fel hyn edrych yn dda. And then the makeup, yeah. The whole like makeup team have been wonderful. O'n i'n eitha prawd o hwn. Mae yna lot o gwffio yno fo, a un o'r pethau ni'n gofod creu oedd trwy'n di torri. Da ni'n torri cymeriadau lawr, adio bags sydd yn nhw. Ychwanegu wedyn bag o shein os da ni'n teimlo bod nhw angen bod o'n pwslyd, bod yn ddidur. Mae'n helpu chdi ar y ffordd i gyrraedd yna, so. Mwedig, pan ti'n ffilmio mwy na un pennod mewn ddiwrnod. Hawdd kind of anghofio lle ti arni, rili. Yndi. So ti'n kind of dod nôl i gadar o yma, ti'n gweld bod mae Cath yn neud, ond ti'n dweud, o ia, oce. So ti'n cofio oed yn neud, ti'n gwybod, dyna ti job ni, ond Cath yn neud job ni'n haws, yndi. Mae'r dîm anhygoel yn gweithio yno fo. Dwi jyst yn gwybod bod yn mynd i edrych yn gret.